퍼티그레 비단수만 비시모 제 거주설 대처 제 ADC 견적을 비시모 가이사 महाराजन नेतृत्व जे पांडा बने तिग्रामो पार्टी में कुतुम पांडा और जब वो नोचा का संकाइसा जे पार्टी तो पार्टी ने महिला मोर्चा स्टेट कमेटी मेंबर सिंगी बाई राधामा दे बनवाजी बिनी नौकना मिया जे काइसा तिग्रामो प्रोग्राम और प्रोग्रामो महाराज ने जीवो तो तिग्रामो ने बना लीडर को तो मैं बताऊं करना जमुजा का सिंगी बाई Kaisa bin samol thani thongmani ajagobo महाराज मनो रिखा देमा बोले वो साउंड कैसे तो नहीं सुप्रीम नोबल ऐसे महाराज से चले लिखा बा थांग करना है नहीं कोनो साउंड नहीं जाता तो थानो लोगी और जगह नहीं एमडीसी जे धीरेन्द्र देवना जेवले छाव कपड़ खलेने चाला चतुर्भुजे बोजास थानी स्टेज से सिरेओ का वो सिरेओ कामा चलावो थानीने बिलिन पेशोने बाबिन उगलोगो जेबाबे पार्टीनि तिप्रा मथानि फ्लेग फेस्टुन आमदि हेक्लानिने बिलिन मुब्रुइ ओ बीजेपी आकाले तिप्रा मथा भाई तो मोहनि जे गाइसाप्रो एनाउंस लेके बा घोषणा लेके बोनि जे बाबा ना लेके आं तो रजनी खेजे बोले पाया तारपरे उपरो कन्टिन्यू बिल बागिबरो स्लोगान माइदो केने बोनि जे महाराष्ट्र साका महाराष्ट्र परे खाइबाय दिदे Hello, Babsong, Bahai Tongway, one school Zotono, Kahano Tongway. Babsong, no bus can go no man kana and Sabon Cox and I. Sabon Gabon Sinuna. Abo Hinke, Kaisa party or egg minute Tongyata. Ang Bwrui and a Liponugia Kobabsong, Bwrui Annie, and Tabu 32 plus solely with on 1 year. Ang Bwrui Nugiaku. Kumanganuka, Chini. Patal ko na sungno nukha kisam bicha phana borong ni party wo tikitung phaba Bwrui ke poila Tipra Motha kha radamala Tipra Motha ni port ka BJP thang paikha BJP ni o jona khai Tipra Motha phaijau ka Tipra Motha phaimani 1 ঘন্টা sop tonglia chol BJP han hoy thangoi tau khai press meet khai kane tong sabo minalogi singer BJP ni ketal singgar Peritus Deporma Tipra sani tamo to state general secretary de tom hini Bipin Deporma te Bwrui tamo kok ke tamu kha porone Bipin Deporma saman mote hingkai bo aro joining rina thangmani ya bo kaisa jaga samung nangoi thangmani se Buba kerapona at kasanu huri ka. Ori, aku to rada malah sih. Pagiri kam nangonong bay. Kam nangonong bay. Buba ker Asuk kam bobay. Oh kam nang mani bagoy. Bono ringka hingkai. Bobo. Amsuk ke buba kerana respect ro borok. Amsuk buba kerana hamza go borok. Borok amsuk ke buba kerana Tripurani raja hene mani go borok. Sini borong kana Bipin chung, sini singer Peritus chung, sini Nike, Hema Malini haing tong obo, Radamala, Bwrui nai thong no, Hema Malini haing tong, bor Asuka mani uta, yang bubagarana mani wasu borong ribu, yang bubagarana ni bebak samungono kebeng nai botol ro, obviously bubagarana hamzak borong. Mana bubagaran hamzak mane bago bothaya tongse Manliya tini angsungna nemu sung akol thekisa tongna nango gian tongna nangule na nung khoroksa juda সংগঠনে borok nungkha BJP ni borok aro Tipra Motha ni khoroksa khorone asukja gya hajar Tipra sa asugoi program mass gathering khlai dong amsungno nung gian ganang gengkai tini aro nung thangla khamo Aron nini thangnani proshno se achayata nung khoroksa nini bo high level ni borok tongo ang kaisa Tipra Motha program khai tongmani jaga ang khoroksa mohila morcha da tam hinang semi aba BJP ni ang bhaigra thangman baro ang thangmaya bobagara ya ba moha bobagara dingoi tongpo ang aro thanga tam hinai ani party ani borok tam hinai ang aro thanga mane joining bagon thanga bole na ha joining bagai thangkap lena
tabo example BJP ni kaisa party kotor program khlai tongo aro nung MLA Ranjit Debor mano ringka o lama gana tui thang tongforo oh sir faigare aro MLA Ranjit Debor ma thangnani uchit dangno na uchit ya ha tamni thangnai bo aro angno no personal babe nok ni simi chithi rohorjak ya chini aro amhai ni program kaisa khlai tongo nung MLA hisabe aro phai manjak phaidi no chithi thangsoga asak bo aro phainani uchit ya abo bo personal phainani ob ko ya bini dolno bo masungnai anong mai mai jaga invite khlaio ang thangdama nge nung tini radha mala da cinta mala tamo munga pokha nungka bhaike aro thangman ba bhagla thangman ba narak tabu je sawai tongo aro chokranto khlaio Tipra Motharo bo thangmani thangkani stage kakhai diren MDC diren eman je khajik thangka guli hakai bini uklobo thangoi Tipra Mothani flag nawoi chiriknani changoi rikha joining rikha radha mala cinta mala inai ena Bipin Debor maso guli heka khajik thangka heno MDC sar wah খুব মারাত্মক aro thangoi bubagrani buskango bachawoi stage kawoi bubagrani tak borni waskut bubagra khulugoi bono chumri rikha moni kha bobo ya roti saka ekdom aro chokranto sabono hin chokranto noro aro kebo Tipra Mothani borok o Bwrui no nung masima phainai chini program bo masima phainai hinai sanai kebo toda tong bising tui koroi nge bhake andor chokranto hinman kha chokranto hinai sawaiman kha o Bwrui no kebo phaidi nono 5 lakh taka rang dinai chini aro phaidi station kawai simi thang phaidi bubagra bai malai simi thang phaidi hinai kebo ringnai toda tong koroi nge nung bhake lai chokranto hinman kha tini ang sungnamu sungo chini borom ganang Bipin sarno nung nini borok no nung samal riwoi maya nai sadi nini borok lig lupang tong ha tuyo haboi kuluk mani hai o Tipra Motharo ni program ke lakh hajar Tipra saro okhoro aro thangoi da kimsa kisa suk mano bosano school pori rinani nok tangoi tong upai maya khu lun tong sunani aro ni bising tui da manoi Tipra sani kok sawoi Tipra sani buskango kicha hasi khusi khayoi nawai mano hinoi lig lupango yang bo bukhangoi thangmani o Bwrui nini o bai phiaba bo srapchani bago pogoi thanga Tipra Motha o rangkrui Tipra Motha angkha Tipra sani bagai kok sanai Tipra sani bagai khorang ti sanai o Tipra sa kusung mutangjagoi thangnani o choba khlainai party omo ajaga na centrani borang phaiya rajyoni borang phaiya bikhari mang joto o MLA rok obo MLA ba gari ro man khata kusta kori bikhari borang MLA bataro simi man tong jana abo to mano gulimar abo no sawela ni Tipra Mothha thani rang koroi srapchani bisingo bukha chengchungoi thamani Tipra Mothani bisingo thanga ke rang phan mane mano aro aso rang rok tong no aboni baga so borok burung okhornai ne wanso ko phaimani phebo je borok burung okhornai abo rang bonangya puisa bonangya haisi sampod bonangya borok tamona Tipra sane hamkane nang Tipra sa phiok jaknani nango Tipra sa Roman script nango Tipra sa direct fund nango Tipra sa 125th amendment nango Tipra sa accord sign nango implement nango o Tipra sarok rang puisa ni bago okhoriya tini o Bwrui ni thing rang puisa ni bago phaimani bo rang puisa ni bago phaimani ingka kam to derai thangka bo ulo at kasa bin bereno phaiga o Tipra Motha rang koroi at kasa bin bohorgop chol o kok choli phuru hingke bo wansuka ang taisa ani party o Kiphilka na to muskil ang to viral lungu thangka kubangma channel o ani yakti sajak jacket chumjak bubagra ni kut chumjak kubangma jagan viral lungkha ang taisa ani party o Kiphilka na ni ani bezal to ang obono clear ma khainai ang taisa Kiphilka na buddhi ma khainai buddhi ganang se Bwrui cinta mala radha mala buddhi ganang aboni bagai press meet asungna chengori kha borong ni boss
borong ganang bipin no tuyoi tege singer new singer Mr. Poritus Deporma BJP ni new singer obo te Cintamala age Radamala tini o Cintamala jole jangnai ane video no nukhange kal tamane mungmang khu ang kore tini Radamala se do Cintamala ya amso budhi ganang borok norok wansung nai di kaisa jaga Tipra Motha ni program khai tongo nung kaisa BJP ni Bwrui BJP ni borok nung ringkhange nung o program thangnani obo kuno din সম্ভব da sala amsuka bubagaran hamjago bubagaran kha hamjago heno bubagaran ni bebak samuno kha norok kebengo amana bubagaran borom riman norok tinaro saba bubagaran kaisa founder Tripura ni raja amsuk sana na yaro amsuk sana na ya mujo to sijak norok tamo norok ungkha jumla norok ungkha thokai norok ungkha Tipra sano kusubui janai thokai janai bujaton saiman tini jori sanani thanga ke Poritus Deporma Tipra Motha tongo khane bukhane mote samung matang ya no sawo Tipra sano samung tang Tipra san baga samung tang nani bukhane mote matang ya tini BJP thanga blasa bosor kana nai tong na ble ha bosor kana nai khana ble tini tamo khlaga Tipra san bagoi kok thaisa Tipra san bago bono samakha da khana kanoro ha tini roman script direct Dr. Manik Saha Riya CM Riya no sawai tongo tini Poritus Depor matam kok sawai me yaung tini Poritus Depor ma oboni against tam kok sawai me yaung ha nungba Tipra sani kok sanani kebeng jago si nung BJP thanga kok sanani thang blasa je jaga fan tongo je jaga power tongo raja o BJP center o BJP tini tam sawai me asa no roman script na tiye je roman script tino o bosor kaise ni joba ya amo tino o jobano tin lajimung rimani hayabo roman script Riya tini Dr. Manik Saha bo siam oi mano bo ani language na select khane bo sabo nung tina abano ti khatam kok sawai me ya Poritus Deporma sai mangla bo Tipra sani kaham khaina thang puaro Tipra sani baga wansungna thang puaro tini Bipin Deporma bin Facebook page sawo abo chini ya manifesto chung sanamani na haipano ADC wo BJP government faili yanke chung direct fund Rimalia power Rimalia 125 Rimalia tin lachina dorkar haise apne implement khane ADC da ha ADC no power rinai ADC government and by thang power re central ronin government tonglasa rajo nung phaigablasa nung tini apna tamuriya ulta pulta kok ta sari haise boi bai ferok jangna ni mote boi bai laji mungri jangna ni mote abhai kok ta sari o power bandorong thani se BJP ni thani se ready tamuriya sa manifesto sanam boy borono ulu sanamani amono yakar di haise amono yakar di boi pori jak o manifesto ka hamga bupruni Google search kenge nong Bipin Depor ma bukhuk bai sama bai simi kustanggalak tawa so dunia ulu kore ka social media ni jo abo no tiyo prosar khai tong khati Tipra Motha ni jo are khaine na tanoro kok rimane blebo khada khaike bandoro 18 23 khada khaike andoro ekta bo khaya 0 biang thang aboro tinindro abar lachia heka kok sawo titi ADC chung government phailia chung Rimalia wa amor implement khane ADC chipu tini no abono implement khajine no aing center kha nung tam siri khongmaya rajono tam pressure rimaya no nung Tipra sang na blasa Tipra sang direct fan man thanga ngendin busani bagana kaham ngano blasa nung Bipin Depor ma khana soni thui thanga no kongna kok bura chawai nung Poritus Depor ma recamang rezapuru kotoko khukti ka chawai thui thanga no tinin busa korida tongle por nai ble sunai ble kaham ga chini dofano thanai ble tina abono tu ikhan tam kok semi au maro khali buna yesi sudo obo mahai norong no
sabase kebeng manai tong sagadi bayab song sala borok no sab kebeng manai tong center ro borok raijo borok fan borok ni thani mangsi borok ni thani fan hingke borok no samung tangnani kebeng manai sabo tong sade kebo to tong korin nable hingke tamungo samung tangya sale Tipra Motha kebeng Tipra Motha ni aso okat kori norok no kebeng manani kubui samung tangoi tong hingke norok duplicate samung tangoi tong hingke Tipra Motha Tipra sani bagai cirik nai Tipra Motha bebak jaga no buskang pasanai Tipra sani edisi elaka sekna nai tongo ha Tripura wa abono tuye Politus depon na kokdasa abono tuye Montri Bikas depon ma kokdasa abono tuye oi GS datam hin Bipin depon ma kokdasa ha sayable tamgoi dini edisi ni part kaisa boi aro nogor panchayat tam sanamna ni bago tiar edisi be kono communication koroi nijeno pass khaye nijeno sanam lainan tiar aro tam kok sayao aboni Tipra sani jaga sekjak tong yada aboni Tipra sani jaga boi barbat khana nai tong yada ni Tipra sani komor ina nai tong yada aro tini aro correction khaya naro tini norok ungka katputla manik sahani norok putla si pujafru je phalmani putla battery ganang putla si norok remote hingkai o manik sahani thani norok ungkai Tipra sa putla rok Tipra sa no thokok nai bai thangni bagai income khlainai bai thangni bagai wansuk nai kono dofani bagai wansuk nai Tipra sa ya norok abo kubi kok norok na hin mangla khaisi tini norok na hin manya abo abar tini norok press meet khaya kono sawai tongo bo thangmani ya aro chokranto boro chokranto no aro thanga kono posti tong khabo je wansugoi thangmani aro success ungli ana borok to dofani baga wansugoi thangya borok bai thangni baga wansugoi thangmani se dofani baga wansugoi thangna hinge tini o cinta mala o nagardi bai cinta mala no anata jolri do nin mumang khojak tengo tini o rada mala bo tini dofani baga thangka hinge bo tini tongkham bini wansung mungjuda bo dofani baga thangya bo bai thangni baga thangmani se bai thangni success ungnani moto lama nuhuriya hinge bo tini okhore re ana amada dofani bororo amada dofani kok sane bororo chi amhai bororo no dongbang ko kore bang waise bo amsi important boya bo bagra bono ring na hanani ais bin sala hazar important borok tong samung jani samung dang tong siring o dofano na harai norok tang wansuk bab song norok wansuk manro bo share khai mano angkai belai khama muni kha video nai belai khama muni kha borong press meet dong noi haji endro comment khai mano ang o video ni tolao thango comment pore nai mano comment pore nan moto ya haji pore nan moto ya am so khatarnak comment bap pore nan moto ya am haji endro comment khai mano khai pan am so khatarnak comment ta khai dia ro khai mani hai norok ni thought tamo oburni wansung mung borong ni chal nadi bor thangoi o buri thangoi thekai tongkha taisa bag khai phaina ke to musa borong suma phunonai ble press meet khai pana su phunu katai to mo thangmani ya alo jaga thang dong manchi mana ninga bo ma thangka istok ka hairo khai ka kodu chongka hamjak mane boga ma thangata inge hamjak nai borok ke bubagrana hamjak ongka bubagrani kok khana di bubagrani kok khana di bubagrana ta ni kebeng bandoro boba karena hasa hamza go dengkai ini boba karena Tipra sani boga kaham khlai tonggo Tipra sana buthana naya ngeno tahane kebeng tongsa boba karena lo geri di salah ngete bisi kok sang thangli abab songa belai hambain dorong no paithak jor kungoi tongmani bagai ang joramaya ni bagai ang video rok sanamaya ngoi tongha ngabuskang 20-21 tarik ni simi ingkai norok bai bebak jorao no malai nai ngendro comment khai mano belai hampai